Ki Tauranga Moana ināianei ki te whakataetae o Haka o Toi, arā te whakataetae kapa haka kura tuarua mō Mātaatua waka. Kua karapine atu ngā kura ki roto o Tauranga Moana e whakataetae mō tētahi tūranga ki te whakataetae ā-motu hei te tau e tū mai nei. I haere hoki tō mātou tangata i te waiariki a Rāpaira Tāwhai ki te mātaki atu. Te haka o Toi e haruru nei. Kia kite ko wai te toa o te moana a Toi. Ko te wharekura o Ruātoki ngā toa o mua, engari hei tā te kaiako he tou hou, he tauira hou, he whakataetae hou anō hoki. Ko te nuina pea o nā kaupapa ka kawea ko te mate o Te Mākarini me te mate o Īhāia, te tama tāne o te kura nei mate i te marama o Hānuere o tēnei tau. Tuatoru, ko te waipuke nui i pā mai ki roto o Ruātoki. Ahakoa te hiahia kia uru anō ki ngā whakataetae ā-motu, ko tā rātou ko te mea nui he noho whakaiti. Ko te haere toa atu ki roto o Taurana, kao. Ko te kaupapa nui a Ruatoki ko te noho puku, koirā tāna ko te matemateaone. Kāre i kitea te haka a Te Whakatōhea i ngā whakataetae ā-motu kua hori, kua hoki mai nei ko Kura ki uta, he toa o mua o Mātaatua, e tohe ana i te tohe kia uru anō ai rātou. Ki te kore mātou e e haere niwha atu ā, e haere koi atu, ā, kua kore take kē tō mātou haere ki reira. Ā, nō reira, ā, i runa i nā āhuatana o te whakataetae, ā, kua hoki mai a Kura ki uta, ā, e nana ana kia eke. E whanga ana kia eke ngā kaimanaaki i te kaupapa a te tauranga o ngā waka ki runga ki te atamira, Kua roa e ngaro ana i ngā whakataetae nui, ko te āwhero nui kia eke anō ki tērā taumata. Nā reira, āe, kua roa nei tēnei, tēnei o ngā kapa e, e whakaharatau ana me kī, mai te tau 2004, ā, Āe, ko te whāinga matua mō tēnei tau kia uru ki roto i ngā whakataetae ā-motu. E toru ngā kapa ka haere hei whakakanohi i a Mātaatua ki Te Papaioea hei te tau e kainamu mai nei. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.